Maguyguyogoy ti amin na komunidad ti Mountain Province magkikaykay sa iti panang suporta iti pang kay Suwati province-wide Measles-Rubella Immunization Campaign itong bulan ti Agosto. Dahito iti detalye. Napatag nga agraira ti binadang iti Mountain Province. Iti para kisangkat iti province-wide Measles-Rubella Supplemental Immunization Activity wenno MRCA campaign tapno maprotektaran dagiti ubing manipod iti Measles-Rubella ken close immunity gaps. Dahita tinyo na unay ni Mountain Province Board Member Joseph Alejandro Dominguez kagidan iti makidkiddaw na iti suporta dagiti umili para iti napatag a health activity. In the Cordillera, we have a tradition of binadang, helping one another. When we vaccinate our children, we are not just protecting our family, we are protecting the whole community. Inayon pa ni Dominguez, nagsarita kas pa nakabagi ti Mountain Province PLGU nga awan iti rumbeng a pagdanagan iti nasaw a bakuna nang runa ta daytoy ket natalged ken aprobado ti Department of Health. Ti DOH ti mangidanon iti Measles-Rubella Supplemental Activity wenno ti MRCA iti tunggal barangay ti Cordillera. Napatag daytoy tapno malapdan iti anyaman a seryoso a sakit kadagiti ubing ken maliklikan iti panakayakar daytoy iti daddumapay nga ubing. We can prevent it. The MR vaccine is safe, free, and effective. It's for all children aged 6 months to 59 months. These children need this shot. It boosts their protection. Guy-guy-guyan mat ni Mountain Province Provincial Health Officer Dr. Annie Claire Pecas dagiti amin a sektor iti sosyedad a suportaran daytoy a programa. Inyo na'y unay na para daytoy iti masakbayan dagiti ubing ken tapno maliklikan ti panagsubli dagiti vaccine preventable diseases. Imunan ang nakipatang ti DOH Center for Health Development Cordillera kadagiti opisyal ti Mountain Province panggap iti Measles-Rubella Supplemental Immunization Activity as sigud ang naka-schedule iti bulan ti Hunyo ngam naiyakar daytoy iti bulan ti Agosto itamat laeng atawan.